يبقاو نهار الحرمة ذاكي وخا السونتر دو ريديكاسيون جمعان الساري ندريني مرة الزول أبريد ويسين مرحبا يسون نبقاو مرة أنا عندي أصاوض البريزيدون دو كوميتي دو فيلاج جمعان الساري أرزقي بالهادي. مرحبا يسون عسلامة نون شي سميو شي سنتدر جمعان الساري أو دينيا العسلامة نون رفد درفنا الساكي نتصدر ذنون واحد pour relancer l'association Espoir مقلع أدي ربي لقد يشهدوا من إن شاء الله نوفق ربك وين يلهم يعطيكم الصحة سرعة ولا سنيني تلميرتيك مسار قبل هذه مسار قبل هذه الكوميتي الحان طاسة بلاصو السوياية تلميرت إيكابريد ويسين أنا عندي le père fondateur de l'association Mas Gana Houssine يسعى لنا وليسة الديني Mas Gana. بعد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. جزاك الله من قول لي وني بارك ربي وكذا كي روحا ولكن راسك هذا نفكذ من النظام l'association Incorporation فين عندنا les handicapés de la région de la دار المكلا. يمكن يمكن باش تعطي الغرف الاول اديني سينما اولا بارابور ليستوريك دو لاسوسياسيون سي اون اسوسياسيون كي ايتي كاري en 90 تخلق ومن بعد في لي زيفينمون اون نا با بوجي افيك جلال زهره افيك زياني ربح رحمه ربي افيك مسيو شباح احمد هذا رحمه ربي ذلك قلت ربي الجنات ça a un petit peu traîné vu les circonstances ولكن en 2006 elle a rebondi ضربت يعني كي تسود ما جديد هو كني un nouvel élan de l'association depuis 2006 je suis devenu président de l'association avant j'étais trésorier نعطيني depuis نعرض c'est par rapport à mon handicap انا ما حسيت جبرا غير لي كواتو alors il a beau être un professeur كنيسي هو il ne pourra jamais remplacer la personne handicapée qui est quotidiennement. Alors, c'est ce qui m'a poussé, qui personnellement, avec toute l'équipe de Narbelien, à tête de Saha, avec des handicapés de bonne volonté, نخدم الواجب النهاري ولكن انا كني نساعد نشد نكوني اجيني في ديرواي على خاطر مالوروزمون الهانديكاب السام تيسعى ولكن بعد شهر في الاول فاكر الصحان زباله تيسعوا اما نترابري. Alors on a pensé à نخمم باللي un centre de rééducation خاطر généralement les associations c'est pas pour les critiquer حمل ورارن حمل الناس ونظر روحهم. Vous connaissez pas dans des petits cas qui n'ont pas d'importance. Vous connaissez pas ça notre but. Nous connaissons vraiment un projet dans les domaines. Vous regardez ça fait ce qui ça a permis que l'association d'avoir plus de 300 handicapés de Kenya, des handicapés aussi au niveau de la région là, 250 enfants pris en charge par les auxiliaires de vie. C'était un projet que nous avons avec le ministère de la Solidarité. Pour vous faire un petit résumé, le but de Nardachoud, l'handicapé c'est quoi? C'est une personne qui ressent les mêmes besoins, qui veut les mêmes besoins d'un équipe, pas que des sahans. C'est simplement une question le physique. On a peut-être le moral, on a peut-être on n'entend pas, on ne voit pas. Mais nous sommes entièrement des êtres humains. تجمد تستنقل أحد يفكيد إنك يروك الوير يسفيد ديال وشو أنت يصحى هذه يعاون هذا اللي كل جار كي يقدر يحدوني هو السواع تيوني في كاس القراية يوكل يسفيد ونغرار اللي عندي تسيبني بردان اللي بدنا نكون يملي ربي الحمد لله برداني ولكن ان سونتر ما هذا ولاش نقرا ولاد تيزي وزو ترى التريتوار ناسيونال لانسين
à travers le territoire. Je parle en tant qu'association, hein. Je ne parle pas en tant qu'étatique, c'est association. Alors, les châtas et les centres de rééducation en Ligue, c'était pour soulager un petit peu la souffrance. C'est que واحد تروح على تدخل على l'éducation تهضر على alors que Zik il faut tout un programme il a مش يخدم راه il a يجلس تبانكي ياكل هو كان هذا المواطنين غادي يزوج et tout ça c'est ça il faut تخرج ta carrosse tout ça ça engendre une connexion ولكن c'est un bijou pour l'association. On a eu des relations avec des associations étrangères dans l'élan du cœur, même malgré tout ce qui s'est passé sur notre chemin, du matériel là-bas, les conteneurs que nous avons distribués. Mais tiens, à travers la wilaya de Tizi Ouzou, nous avons distribué à travers le territoire national. Je fais partie des membres du réseau national des personnes handicapées. Qui à la Fédération nationale des personnes handicapées. Alors, je m'arrête à Alger, je fais des séminaires un peu partout, je vais à Alger, je vais à Alger, تروح عرفت تيزوزو على عنفه يتروح عرفت روحران يتروح عرفت يبرع طبعا راس فوت يدرك يبرع طبعا سي تو طالونور لنا للفايده لنا تجميل لنا يكون on a fait de notre mieux خدمت زمرتنا c'est l'équipe qui est عندنا كل يوم il a Rachid Amikid il est Ziana Rosquer ce sont des gens qui ont cravaché dans le mouvement associatif هنا اسنا تجميل تم راحت باش تعطي الغرف الاول l'avenir de chaud. C'est que l'association manque un peu de moyens. Pourquoi elle manque de moyens? D'abord, la structure elle a besoin d'espace. لو كان nous finance نخدم شطوح نتساوي ولكن لان المؤمنين بحال ولاد السلام يبغى كنفوذ في l'association اللي هو كنيا تيبور. Ça veut dire au lieu de recevoir 300 personnes, on va recevoir 600 personnes. Parce que même là, on a reçu 600 personnes, il y a des gens, comme Dr Malek ici par exemple, c'est une médecin spécialiste en rééducation. Elle a travaillé avec un bénévolement. Voici Dr Garian. Nous avons 2 chirurgiens. Et des qui ont pris en charge les handicapés. C'est une clinique privée, ils les ont pris en charge. Alors, les connaissances la plupart des handicapés. Et il y a le matériel, on a fait ce qu'on a pu. On a fait ce qu'on a pu. On ne peut pas avancer. Les APC qui j'aurai, je félicite à l'occasion, les bienfaiteurs, qui disent la bonne volonté, qui disent que je m'attends pas à تعطيك نصحة، شعاوني قاون أنا كذا عدن، شعاونا قاون أنا كذا تدوني لهنا. حسين تنميرتي ساكريفيس خمضة وخماجية ولا شوية خدمن ومازال قد الشغل نكون أقلع يدك إن شاء الله الميساج يبقى كربينا غادي تحسسن انا عندي les élus de l'APC de Mekla monsieur Boudia Mokran اسنفك صور السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. مرحبا يسون شي تميون كاينين شي تم لا نوفيل بيسي ان شاء الله او دينا مرحبا شنو كاين الكاونا قلنا ميم سي ماشي ديال الكاون ذات تداف ذات لا ريجيون ذات الولايه ذي جاينا كلمه الدنيا بعد شويه مي باسكو كاينين اتصدق انا واحد تخطي بالها تصديع جو ميكسكوز باسكو روحي الخاوي اللي كان زراعة نشتاقو اللي كنت عارف اللي كنتسكي انا فهمت فين كان
je vous rends hommage. Je rends hommage au public d'Itkin. L'association de quand j'étais à ça. Vous n'êtes pas des handicapés, non. Un handicap, le Winnie Senen, Isaan, ou dit Zagat, Mori, Nistan Moussis, qui joue à la Miguel. Nous, on est handicapés. Dieu merci. Et quand tu as bien, le tigre zran le silah. الغرس هنا تشكل نتيجة زران تلويث دونك اديني غسل الحمد لله لي زونديكابي لعبوا لي جوز اولمبيك اون توت ديسيبلين اما دو سبور اما دو ناتاسيون السبور اون بارتي دو الكاراتيه دو ناتاسيون سوا اللي نقول لك انت ولا ليا ايه نكون يا سلامه الساكيه دينا شحال احنا نغي نكون شحال احنا نغي نكون ان شاء الله نرجع فوس فوس هذا الفكره مولينا هذا الفك جهدنا هذا الفك شينا باش غنزار زداد ونوالي درياقنا الوجوله كنا تفهميتا كنا سيكل جوج اولمبيك دونك ولي وارده نورمال الحمد لله ما صافي سلمت مسيو بوديا انا عندي الدوزيام ايلو ناس نور العشبي أخاف لو يركض اليوم ما ذلك رسول الله شاد مثلا كيني وين نحكوا قبل l'association اللي نسميت نوالي لابور كان رابور كاين et les handicapés de la région les handicapés même des régions voisines الغالب إلى وش يديران تحس l'activité je tiens à rendre hommage particulier et les gens de l'ombre et Gouzelen pour pouvoir attirer un fardeau. C'est Aïssa qui est le Hussein qui est le fondateur et oui c'est le fondateur. Vraiment c'est le Hussein. ونستاهل نشوف من الاسوسياسيون ديالها. لا نونبيش. نجينا نصيحة التفكير إلا أنا تداول عليك أون بيبليك باش ندسو على اللي زعرو وقيد نعد ونخدم من خير الخاورة ينطبجو البيبليسيتي الموند يتنسيفي لا نلعبد العالي لا نلعبد نديري لا نولي قدشن لا نولي حسبن كونسونطرونو في لي زونديكابي وليد نكونسونطر فينا دونك يعني فيزون صوت فين باقي نعدي الكلي نتسوى على غرس يعطيكم الصحة سي تو طون على الحسين نزار شو تقدشوا نزار شو تعرفوا دونك الساقي ان كونسونطر في لي زونديكابي ان كونسونطر فين ندناوي لي زونديكابي فين لازم نداوي فين لازم نداوي mettons de côté mettons de côté tout ce qui est ونلهانة نصحب ديالك أنا وين يلهان ويعطيكم الصحة تبارك الله فيكم بون كوراج. Comité الجمعة أنا متدخل في الأول le président de l'association des handicapés راسل جورني انترناسيونال السنين الكلين بروك في الأول ودنا قرار خاطر لي زونديكابي هو اللي كيدينا مون فرار إيلو خاطر الساكي ستا اونور ما تظنون handicapé عامل حسين يغاد avec des médailles des Jeux olympiques la Ligue jeux internationale وكني غارنا صحة ما هو قانون handicapé كل اسم نسمي هذا مثلنا إن شاء الله رافينير وزاري تلوفانيك أنا نوفا ليسومبلي ديال إن شاء الله مقلة أنا نسوا معنا لي جون لا بون فوا تيسنا هذا مرحبا غير نلقاو نحاربو كي يوصلوا كردا كينير ندير إن شاء الله لا ريوفرتور de ce centre de rééducation. Inch'Allah, il n'y aura pas une autre réouverture. Inch'Allah, il y a qu'un permanent que vous allez trouver écho. Que nous faisons à l'Qiyad. Inch'Allah, mais c'est mon énergie. أول وردة موك مع الحضرة والمصطفى الله. خلف الأول لا سلمان كرب نديوسان مرحبا يسمون الرجال فلدف خاصة كانوا في المرة ورانينا فلدف. alors نصدق ونواس إلا ندسق رغلان ني معذر وفي القرار دي معذر مي دي مثلا إلا دي تقولتين مخصص. لي سلاح هو اللي يكون يدي هضرنا في لي زونديكابي يكون لي ميداي دور au niveau international. alors أولادي كلش يتبدوها في البيف. معذر الجزائريين السولين الأعلام
العلامة الكيلان ذاك السولين اللي تمورين من الدم. Alors c'est quelque chose de touchant déjà كي خدي شربا كذا. نناد بلي l'association تاع داكي وتبنات تاع تبنيت وخمم قوي كرا نظر زاد tous ensemble إن شاء الله. صحيتو. Donc, Zulf Laoun, c'est Samuel Taïda, le sire de Sgouari. Je suis dans l'invitation de M. Ghana. Donc, quelques années, c'est que le 3 décembre, c'est la journée internationale des personnes en situation de handicap. Normalement, elle a une journée de sensibilisation. L'état critique en Algérie. Donc, par l'occasion, je tiens à remercier M. Ghana Houssine. Il a déjà le matériel, il a même psychologiquement. Donc je tiens à lui souhaiter un bon courage et surtout une bonne continuation. Donc handicapé personnellement سميتي handicapé سميتي معوق كلمني هو سميتي كي كان لي بوزوان اللي بغا الحوايج غير كلمني هو سميتي جزاك سؤال كريم بزاف حتى الصحة عمي حسين تكون صحة وحدة سمحتي لي عليكم الصحة ونقول عمي حسين اللي خلنا يدني عقل متسيسيو نسلي كاين النور ديالنا تاع حمان كيف بالي فينا في لاسوسياسيون شافا يتعاون على ميزلا هكايا حسين ثاني يا غاد يجي بحال هكا فوق اللي مزال عليه موس أنا غير دكتور مالك سي اون بيرسون سيت كان في لاسوسياسيون اللي تعاوننا طاس معروف طاس اسمك كصواليس دكتور مالك Je tiens à remercier M. Ghana d'avoir le courage de reprendre ce mouvement associatif malgré les difficultés qu'il a eues. Je suis médecin éducateur, je travaille donc à l'hôpital de Loire. Donc j'ai affaire à des malades handicapés. Ces malades-là et surtout leurs parents et surtout les enfants. Donc les difficultés qu'ils rencontrent. Donc il faut se dire que personne n'est à l'abri. Personne n'est à l'abri du jour au lendemain. Un accident, il devient handicapé, il fait un AVC, il devient handicapé. Donc il faut donner beaucoup d'importance à ces associations. Ces malades-là et surtout la participation de tout le monde, la participation de toutes les autorités et يكون يزمرن هذه يعاون سي مالاد يعاون سي لاسوسياسيون. فوالا دونك كل الوجه النار انا عاون الموضوع فيني.